Kedamtang Arkoi niphai pho arni West Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem along West Karbi Anglong angkangpi electoral roll along amen kedo kadokave 2,19,51 aphai ADC Tahirur Rahman pen pherangke amei along kapangdak. Bangso voter list prapjin pen block level officer arideng kapaleji aphan ta pachini ponthu. Labangso pherangke amei along ADC Tahirur Rahman pen kejai pon ateng ke kedamtang 2021 aningkan Arkoi niphai 1 arni electoral roll draft publication along kadokave 2,11,222 aphai long ponlo. Laso angbong pen special summary revision mate SSR ateng pen electoral roll along akimi 16,337 amen chethapdunlo. Laso angbong pen 11,592 atum abang ahokpet lapen kechoklim alo kachipi thekthedet ajok amen ingthan pon-etlo. Laso ateng pen penang 2022 aningkan electoral roll kejutsi aphai kelong ateng pen Arkoi niphai 1 arni anke 2,16,51 aphan West Karbi Anglong DC Conference Hall along ADC Tahirur Rahman pen pangdak pon. 1 নৱেম্বৰত আমাৰ draft publication হৈছিলে আৰু draft পাব্লিকেশ্যনৰ পিছত আমাৰ যিখিনি আমাৰ ফৰ্ম আমি ৰিচিভ কৰিছিলোঁ, 6, 7, 8, ক, যিখিনি আমাৰ ফৰ্ম ৰিচিভ কৰাৰ পিছত, আমাৰ প্ৰপাৰ ভেৰিফিকেশ্যনৰ পিছত আমাৰ আজি ইলেকশ্যন কমিশ্যনৰ ইনষ্ট্ৰাকশ্যন মতে আমি আজি ফাইনেল ইলেক্ট্ৰেল ৰোল ড্ৰাফ্টটো আমি পাব্লিছ কৰিছোঁ। একৰ্ডিংলি আমাৰ ভোটাৰ্ছ বাঢ়িলে আমাৰ after draft publication আমাৰ new voter inclusion 6337। আমাৰ new voters draft পাব্লিকেশ্যনৰ পিছত আমাৰ ড্ৰাফ্ট ফাইনেলত আহি গ'ল, ড্ৰাফ্টৰ পৰা ফাইনেলত ইনক্লুজন হৈ গ'ল। ঠিক তেনেকে after inclusion of new voters বা যিখিনি আমাৰ কাৰেকশ্যন, আমাৰ টোটেল ভোটাৰ্ছ হৈ গ'ল আমাৰ বৈঠালাংচু LACত 2,16,051। Kadokave long 298 polling station along pen pinso aphai ake 1,08,592 lapen arlosomar aphai lake 1,06,458 lapen tiji mate pinso ta kali arloso ta kali pen inut aphai pen longponsi kadokave 2,16,51 an leponlo. Penang 2022 aningkan ahut bang 4,795 an voters aphai nangbat dolo pusi pherangke amei along pen pangdakpon. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.